الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para habaib, sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ ulama, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat. Wabil khusus Al Habib Agil Ba'bud, tor sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ pangasuh pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga pendidikan, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, zukhran lana wa lil ummah. Sè molja Ketua Jam'iyah Shalawat dan Istighasah Al-Hikmah, sè malem arè samangkèn ampon mabâdâ acara harlah ke-15. Malar moghâ bhâkal tombuwâ harlah-harlah berikutnya. Dengan artian, Jam'iyah Istighasah dan Shalawat ini tetap lestari istiqomah. Kaulâ ajunan sè ngèrèng bilâ ampon adhingghâl omor, malar moghâ èterrossaghi bân na' poto. Yang terhormat para pejabat pemerintah, mènabi hadir dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur. Yang terhormat sadhâjâ pecinta Nabi, sadhâjâ pecinta Rasul, sè mangkèn akompol è majlis mubarak ka'dinto, walaupun è dâlem kabâdâ'ân kopo, becca, kèpè, lotto, malar moghâ dhusana lotto, dhusana ka'dinto èncèr, dhusana akhèrra bersè. Sèngghâ kaulâ ajunan mangkèn betul-betul èbersè'èn. Bilâ ampon èbersè'èn kalabân aèng, berarti tandhâ odi'â. "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy. Afala yu'minun?" Aku jadikan, kami jadikan setiap sesuatu yang hidup itu dari air semuanya. Dhâddhi mangkèn kènto èpatoron aèng sampè' empèyan buta kabbhi, kèng odi'â. Usaha-usaha sè la matè, odi'â. Iman-iman sè la matè, kèng odi'â. Na' poto sè ler-meller, kèng bârâsa. Yâ bânnè jân odi', jân bârâs. Amin. Ka'dinto ada harapan besar. Kaulâ èmot ka harapan besar ka'dinto para rabu pas èmot ka dhâbuna Imam An-Naisaburi. Kaulâ pernah mangghi nèng sèttong keterangan kètab. Nyamana kètab Al-Haqiqatul Muhammadiyah inda Aqtabis Sadatis Sufiyah. Islaman wa imanan wa ihsanan. È dâlem kètab ka'dinto ternyata para rabu, ada empat fungsi yang jelas. Bila kita cinta kepada Nabi Muhammad, saya ulang, bila kita cinta kepada Nabi Muhammad, ada empat faidah yang akan kita dapat. Dhâddhi marèna nè, bilâ ongghu-ongghu kaulâ bân sampèyan nèka cellep kèng gara-gara cinta ka Kanjeng Nabi pas ta' palèman, berarti bhâkal empa' sè èkaollè marèna molè. Amin. Sè ollèya berkat, la becca kabbhi berkat. Cotthok kabbhi, wah. Bhâdhân la ta' ètemmo karowanna. Parfum sè èangghuy la aobâ dhâddhi Fresh Care. Dinah, wah. Huh, mon can sè adhândhân ghellâ'. Ampon, alhamdulillah. Ngalonthok makè beddhâ'na makè. Tèghâl, jhâ' sa-sossa. Bhâkal bâdâ empa' marèn berkat sè èparèngaghi. Amin. Napa sè empa'? Sè jelas bhâghus. Imam An-Naisaburi adhâbu, Orang itu ndak bisa lepas dari Nabi Muhammad, siapa pun saja. Mengapa? Karena ketika kita tidur terlentang, tangan kita sama seperti orang yang ketika meninggal dunia. Asan jhâghâp ya, ini. Aghentang sampèyan, pas asan jhâghâp nganèka. Nèka ternyata setelah diteliti bertuliskan lafaz Muhammad. Diparcajâ ta' parcajâ, Ji? Ko' ghun ngabâlâ. Nèka kètabbhâ nyamana Al-Haqiqatul Muhammadiyah inda Aqtabis Sadati Sufiyah. Mim yang pertama itu ada di kepala kita. Mim. Ha, nèka. Apa lagi? Tidak kenang, nah. Nèka. Bulâ pon nga' nèka. Nèka tolèsanna ha. Sret, sret, sret. Masa' pas nyambiya spidol ya, kana'? Mim yang kedua ada di pusar kita. Kemudian dal ada di kaki kita. Muhammad. Pas buru dâ' Mon kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu, lepas dari Nabi Muhammad, ta' bisa. Ghellâ', Bro. Abi panggil Pak Bud. Sè ghellâ' maos, "Dhunnya ona," sè senneng aku. Ghâruwa qasidah karya dari Raden Kiai Haji Cholil As'ad. Wali Songo. Beliau juga menulis sèttong karya juga, qasidah tentang Nabi. Nyamana Tèra' Mancoro. Coba sampèyan congngo' neng YouTube, mon bâdâ Tèra' Mancorong, ghâruwa karya Raden Kiai Haji Cholil As'ad. Tèra' Mancorong, sè sadhâjâ, iya, iya, ada ya, Beb, ya. Nora Ghustè Nabi, yang begitu tuh. Tèra' Mancorong, dâgghi' neng congngo' dhibi' ya. Sambi dung-tèdungan, ro. Nora Ghustè Nabi, bilâ ètèngghu, bâdâ neng è abâ' kabbhi. Tèra' Mancorong, nora Ghustè Kanjeng Nabi, bilâ ètèngghu bâdâ è abâ' kabbhi. Kaulâ pernah mangghi neng Al-Fawaidul Mukhtarah. Kaulâ ndak berani memastikan karena ini sifatnya agak suprarasional. Di atas kekuatan akal. Èkabâlâ bân kaulâ, jhâ' ghun mangghi. Pernah suatu ketika Nabi Muhammad itu katanya bertanya kepada malaikat Jibril, "Kam umruka ya Jibril?" Omor saponapa sampèyan, Jibril? Malaikat Jibril ètanya'aghi omor. Omor malaikat Jibril. Mara malè tao ka omor malaikat Jibril. Èdingngaghi, mon ka omor kaulâ bân sampèyan kan ulang tahun. "Kam umruka ya Jibril?" Omor saponapa ajunan malaikat Jibril? "Ma adri kam umri ya Rasulullah." Abdhina ta' onèng. "Illa anni qad ra'aitu najman thala'a ba'da sab'ina alfa sanatin marratan." Kèng abdhina pernah ngatao'en bâdâ bintang tèra' cè' tèra'an, tèra' mancorong, sè ka'dinto kalowarra bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan. Bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan. Abdhina ampon kajhâpo' 70.000 kalè. Bitong, Mas. 70.000 kalè 70.000. Pètto' kalè pètto', 49. Berarti è bâktona ka'dinto Malaikat Jibril ampon omor 4 milyar 900. Sè, jhâ' rèng bânnè rèng ros bhâjjhâr, ya. Nèka malaèkat, malaèkat di luar otak kita. Ya, jhâ' rèng saarèna, kan. Hitungan seharinya mereka itu kan hitungan akhirat, sehari 1000 tahun bagi kita. Tèngghâl ta' osa wet-ruwet. Ya, ta' wet-ruwet. Pelengen. Kemudian ditanyakan oleh Nabi Muhammad, "Atadri man dzalikan najm?" Ajunan onèng bintang ka'dinto pasèra? "Ma adri, ya Rasulullah." "Ana dzalikan najm. Ana dzalikan najm." Kaulâ bintang. Kaulâ. Mangkana omor Nabi Muhammad nèka unik. Kaulâ ghellâ' ngutip sèttong kètab, nèka omor Nabi Muhammad unik. Kèng ghâllu ghi. Kaulâ update status è Facebook. Neng-neng rayu. Apa jhân ko'? Ellur neng-neng. Arè? Al-Hafidh As-Sakhawi adhâbu. Al-Hafidh As-Sakhawi adhâbu, Nahnu nu'minu wa nusaddiqu. Arèya mon statussa kèyaè. Bânnè dâ' iyâ rowa, "Aku sedang galau." Ah! Galau maso' ka Facebook. Galau rè ka masjid, nangès. Galau maso' ka Facebook. Facebook ta' tao ajâwâb, jâ. Ini kayak gini. Nahnu nu'minu wa nusaddiqu bi annahu sallallahu alaihi wasallam hayyun yurzaqu fi qabrihi wa anna jasadahu la ta'kuluhul ardu wal ijma'u ala dzalik. Ka'dinto sè adhâbu Al-Imam Al-Hafidz As-Sakhawi. Bhâsa Madhurâna sanèka. Kami itu meyakini. Kami yakin Nabi Muhammad itu hidup. Nabi Muhammad hidup. Dan Nabi Muhammad itu diberi rezeki. Tubuhnya ndak hancur. Tubuhnya ndak hancur sampai sekarang. Sehingga Imam Malik nè adhâbu, "Hokoma makro, mènabi adhâbu engko' acabisa ka astana Nabi Muhammad." Makro hokoma. Tapè mènabi kaulâ bân sampèyan adhâbu, "Engko' satèya acabisa ka Nabi Muhammad è Madinah." Arapa ma' makro hokoma adhâbu, "Engko' rè acabisa ka astana Nabi Muhammad"? Li'annahu hayyun. Karena Nabi Muhammad hidup. Logikanya, rasionalnya begini. Kita mengambil analogi aulawi. Èdingngaghi, qiyas aulawi. Ada dalam Al-Qur'an, "Wa la tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun." Jangan kau menyangka sungguh, ya, orang yang meninggal di jalan Allah itu wafat, waktona perang, syahid, itu meninggal. Jangan kamu menganggap meninggal. Kenapa? Karena mereka itu diberi rizki hidup. È dâlem kobhur hidup diberi rizki di sisi Allah. Pertanyaannya adalah, kalau beliau-beliau yang mati syahid saja hidup, diberi rizki di sisi Allah, apa polè nabina? Tandhâ iyâ, ya. Ngerti mbiyan, yâ? Mon ta' ngartè, mayu molè kèna. Maju ra ngeng-cengngeng. Ngghi, paham ngghi. Terkesima apa kèng ta' ngartè, yâ? Cellep. Mayu mellè pentol ghâllu kana. Nèser. Bibirra asal èbèrri' pamèra satèya la potè ola. Ya Allah, nèser yo. Dâri sapora dusana yo. Sala la potè ola, èpakè ta' èsapora. Arè bânnya' jhughân mè' kèng jâ-kajâr. Kèng mon cè' bhertengnga kassa' ka jeddhâ. Jhâ' kemmè jârèya, man, yo. Wes, lanjut. Wes, mangkèn. Sih, mangkèn. Kaulâ bân sampèyan nèka, sè hadir nèka, kira-kira akan mendapatkan apa? Muhammad. Mim yang pertama itu, ca'èpon Syekh An-Nisaburi. Mim yang pertama itu maknanya adalah mahwul kufri bil Islam. Sebab Nabi Muhammad, kekafiran itu dihapus, diganti dengan Islam. Yang asal itu gelap, sekarang menuju alam terang benderang. MC rè biyasa ngoca'an rè. Gini, MC rè biyasa. Yang telah membawa kita, ya, roh, dari alam kegelapan menuju alam yang terang benderang. Nga' mangkèn nèka, nèka terang. Kèng akhirnya gelap lagi. Karena jân-ojânan. Gelap itu apa sih? Adz-dzulumat itu yakni al-kufr. Dhâddhi sè èkoca' gelap nèka adalah kekafiran. Sinar itu napa? Islam. Mangkana Nabi Muhammad adhâbu, "Anal mahi." Saya itu penghapus. Kenapa sè èkoca' mahi? Yakni, yamhullahu bi al-kufra. Gara-gara sèngko' kafir jârèya pas èkosor. Kèng ghulâ akan memberikan makna yang lebih luas. Pola. Ya, ghun pola, rè. Pola, marèn sè andi' nasib-nasib sè ta' saè, mangkèn barokana Nabbhi Muhammad, syafa'atta Nabbhi Muhammad, èkosot marèn, èghântè'è sè ghus-bhâghus. Amin. Arè kan bânnè orèng ras-bârâs kabbhi, rè. Arè kan bânnya' masalah, rè, termasuk sè neggu' mik, rè. Bhender, bhender, bhender. Setiap orang itu punya masalah sendiri-sendiri. Sesuai umur. Mon sè dhâ-ngodâ, rè. Bâdâ sè LDR-an. Dhâddhi makè ghellâ', Habib, Allahu, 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 Allah. Padâ iyâ, ro. Bânnè Nabbhi Muhammad malolo sè paddhâng, ro. Allah. Anu, kadhâng nyelandheng, deh. Arowa, ya biasa lah. Jhâ' engko' padâ ngodâ kèya lambâ'. Jhâ' co-koco, jhâ' sakèng bhâjing rowa la bhâjing bârâs ko' rèna. Sampèyan ghi' mangkadhâng, dhâddhi cè' taon. Thank you, Pak. Thank you. Thank you. Lakona na'-kana' kènè' kènto. Biasa. Cè' tang ana' padâ dâ' iyâ kèya. Aduh, la, hahaha. Sè bâgiyân sè dewasa laèn polè masalah. Allahu, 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 Allah. Bang Mekar jadi. Allahu. Lonas, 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 lonas. Allahu Allah, la ilaha illallah. Bang Mekar terus. Bâdâ sè sakè', sambidhâna, "Allahu Allah," ter bârâs, ya Allah. "Allahu Allah," ngoronyo, ngoronyo bârâs. "Allahu Allah," tarapa? "La ilaha illallah." Mon tatemmo bân kèkèl, ya bi'. Wah. Jhân ngoronyo, yu. Ini banyak masalahnya. Musleh, bos, wah, bânnya', bânnya'. Embiyan andi' ana' tello', masalana tello'an. Karena setiap anak itu punya sifat beda-beda, kan? Iya kan? Punya sifat beda-beda, karakternya beda-beda. Yang kita hadapi tiga orang itu beda-beda. Ruwet lu mikir lu. Kaulâ bânnè tello' kaulâ ana' kaulâ. 2.500. Anak saya 2.500 yang harus saya biayai tiap hari. 2.500. Ler, meler. Jhâ' sakejjhâ' nelpon, ini ada masalah, jhâ' sakejjhâ' nelpon. Agak rawan loh, Mbak, untuk yang saya. Karena rata-rata, maaf, maaf, rata-rata yang mondok di rumah itu kadang eppa'na embu'na ta' ètemmo jhâ' bâdâ dimma. Ya kan, yang ndak punya biaya loh, Pak. Jadi, ya rata-rata ta' tao jhâ' eppa'na bâdâ dimma, embu'na bâdâ. Kadang dia tuh broken gitu. Broken. Jadi butuh apa? Butuh kasih sayang ayah, butuh kasih sayang ibu. Mangkana kaulâ ngoca' ka santri di rumah, "Kalian tuh bukan santri saya. Kalian tuh anak saya. Kalau ada masalah kasih tahu ayah." Bâdâ iyâ bi' kok. Bâ, ongghuwân nè, ghellâ' bâdâ kasus pencurian. Ghellâ' bâdâ kasus pencurian. Kenapa, Nak, kok mencuri, Nak? Untuk persiapan liburan. Mara? Ta' rèng cermet kok. Jangan, jangan mencuri, kasihan itu anak-anak yang lain tuh. Iya. Jangan ulangi lagi. Iya. Butuh berapa kamu uang? Beri, beri kaulâ. Ini. Pokok jhâ' ngèco'. Kaulâ ngoca', pokokna bân jhâ' ngèco', kabâlâ ka eppa'na. Duit. Anè kemarin toron kaulâ dâri mobil, bâdâ sè ma'-nyemma' nè. Biasa pon tiap malam. Biasa tiap malam, nyemma' ka mobil. Apa? Sè andi' masalah. Ngapan rola? Mènta bal-balan. Èngghi. Ah, oh iyâ, Pak. Bâdâ sè dâri Papua, bâdâ sè anu, eppa'na bân embu'na ta' ètemmo jhâ' dâri kamma. Ta' tao, tan. Jadi, itu memang diselamatkan oleh orang, kemudian ketika usia SD, bisa masuk ke rumah. Lah, masalah itu semuanya banyak masalah, kan, toh. Nèka mon ta' kèng bâ'-abâ'ân èpamampu bân Allah, insyaallah abhânta kadhibi' lah. Nyengngir kadhibi' dhi. Apalagi yang paling dahsyat itu apa? Coba empiyan rassa'aghin coba. Sampèyan itu kadang tiap hari Mau ngomong saja suami istri, ju'-toju', ju'-toju'. Itu coba, endingnya pasti tokar. Toju', toju'. Anu, Mas, ko' bâdâ parlona, Mas, ka bâ'na, Mas. Apa? Anu, la rè, alos ghi' pertama rè. Anu, ro, Mas. Oh iyâ, terros dâ' remma? Emma dâ' iyâ, ser. Terros sokor. Sè binè' dâ' iyâ, emma, iyâ, jhâ' rèng binè' dâ' iyâ, Mas. Terros. Geridu pastè la. Bhender? Nah, alhamdulillah. Nah, ta' osa pokol, ngako dhibi' gitu. Endingnya mesti begitu. Kèng rata-rata sè ta' atokar mon para' sarèna. Ente' ghâllu. Arè tip rè, yo. Èdingngaghi, èdingngaghi. Tip, tip dari saya. Embiyan mon para' sarèna, itu sarap-sarap kan toron. Ngala' ka toron dulu kan? Bhâk-rembhâk la. Embiyan mangoca' sènèngnga. Iyâ. Parkawinna ana' ènro aro jadi ta' 3 bulân aghi'. Iyâ. Arowa sè 3 bulân aghi' kèra-kèra aro onjhângnga bârâmpa? Iyâ, nya'-bânnya' 300. Nyambung terros. Nyambung, nyambung. Sè ta' nyambung nè bilâ bâdâ sè ghidhâk adâ'. Bhântaè, bhântaè. La, la tadâ', na'. Aro jhâ' terrossaghi lagghu', ro. Tokar, Pak. Biasa. Lah, ini anapa? Terlalu banyak beban. Nèng otak, rè. Embiyan mon ta' dzikiran ka ka'emma. Adzikir kadhibi' ta' bisa, jhâ'. Laèn potongan. Negghu' tasbih. Bânnya' tasbihna jâ-rajâ. Èpa-sèpa, jâgâ malem. Sret. La ilaha illallah. Nah, tello kalè sè dâ' iyâ, ro. Marèna, illallah. Èlang. Aghellâ' bân bing, lako neppa'an, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkèn nèka long-polong saling memberi semangat. As-sahib sahib. Teman itu menarik. Jadi teman itu menarik. Sè asal sampèyan lo' patè pernah, pernah. Sè asal sampèyan ghellâ' lo' patè hoso', hoso', Pak. Sè asal sampèyan tidak begitu mengikuti kepada bacaan, ngikuti. Kenapa? Banyak teman. Mangkana ghulâ bân sampèyan, Bib Agil, Musleh. Bhunten, Pak, luar, luar. Aro, jhâ' lèbât toron, ro. Ka Migil lagi. Aro, bhunten, Pak, jhâ' lèbât toron ka Migil lagi. Mon pas terros ta' èpatoron, no. Panas cellep ghulâ dhâggi', ro. Bân Bib Agil. Aro, foto sè duwâ', ro. Aro sè bâdâ è foto sè duwâ' nèng è lorong, ro. Habib Agil bân Musleh, ro. Aro sè duwâ', ro. Bâdâ foto, wa. Acora' kèng, acora' kèng calon DPR ta' dhâddhi, ro. Wa, bâdâ dissa, wa. Buru foto. Aro mon ta' entar itu biasa itu. Berjalan ini acara. Habib Agil, udur, Musleh, udur. Bânnya' kiyaè, bânnya' Habib sè bisa mimpin. Kèng mon embiyan udur. Ghi' buru kan sè kasossa panitia embiyan tako' molè. Bânnè Musleh tako' molè. Embiyan tako' molè. Mon bâ embiyan molè, dâ' emma'a ko'. Masa apa panitia apa ngoca', "Mayu ra entar è wâ' Kè Musleh dâ' orèng sakalè." Kèng mon ghun Musleh ta' entar, wah, bânnya' ghântèn. Habib Agil ta' rabu, bânnya' ghântèn. Mèn ta' entar. Sapa ghântèya? Abân ta' bân korsè rè ko'. Kalangkong embiyan bertahan. Sèpa'. Kèng jhâ' bit-abit tako'. Tako' ngelocor polè. Hah? Iyâ, ka Migil, Pak. Arè cè' buccanna jârèya jâ, yâ. Allah, cè' nèserra. Tahan-tahan ghâllu. Ta' napa terros aghellâ', yâ? Ta' napa, ta' napa. Sakejjhâ' ghi', ghi'. Ah, wah, ghâllu, koltong, koltong. Hah? Koltong, koltong. Sampè' sobbhu. Ko' kèra kan ta' andi' binè bân-bânnèn. Nomor dua, ha. Apa ha itu? Ha itu apa ha? Hayatu ummati Muhammad. Allah. Hayatu ummati Muhammad. Umat Nabi Muhammad hidup. Ha. Dhâddhi marèna sampèyan kalowar nèka, semakin hidup. Ghulâ kan ghellâ' mator. Sèra maèn, odi', Pak. Aktivitas, odi', Pak. Dhâddhi normal kembali. Organ-organ tubuh sè ta' patè saè, odi', Pak. Ghulâ enga' ka sala sèttong pangobatan batin itu. Èpandi'i nèng yojhâna rowa. Bâdâ orèng sakè' batin cè' sarana. Èpandi'i nèng yojhâna. Terapinya begitu. Ternyata bârâs. Sampèyan sakè'-sakè' batin, ya. Bârâs, Pak. Sè ta' kèra bârâs nèka, ghun sèttong panyakèt sampèyan. Pagghun peggel. Nah, tatemmo bân madhuna, Pak. Palèng mon laèn sampèyan, la ghun sompek sakonè', èlang mangkèn nèka, amin. Ghun èlang, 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 èlang. Otang. Ollè berrâ', kèng mon otang ta' kèra èlang. Mon ta' èbâjâr. Bâjâr. Odi' insyaallah. Barokah, barokah. Anapa ta' èngghi, kaulâ bân sampèyan nèka mènabi dekat dengan Nabi Muhammad, kenapa rohani kita hidup? Karena Nabi Muhammad nèka bhungka, kaulâ bân sampèyan ranca'. Arè, arè. Sè tèra' mancorong rowa bâdâ syair kan, ya? Bhungkana Nabi, ommat ranca'na kabbhi. Bhungkana Nabi, ommat ranca'na kabbhi. Bhungkana Nabi, ommat ranca'na kabbhi. Ranca' panèka jhâ' sampè' pegghâ' kabbhi. Coba, ranca' nèka mon sampè' pegghâ' dâri bhungka, nasibbhâ ta' kèra nyaman. Sèttong, ta' kèra buwâ. Duwâ', mon paghâgghâr ka bâbâ, ètel-potel bân na'-kana'. Mon teppa' ka embu', lebbi bengngis polè, pamaso' ka dâlem tomang. Kèng mon ghi' asambhung bân bhungka, apalagi sampè' abuwâ, alhamdulillah, ajhuwâl buwâ bân ca'-ranca'an. Napa? Rambutan, ro. Jhâ' 3 kilo bân ca'-ranca'an, ro. Dhâddhi makè ranca', paju. Bhender? Makè ranca' maju, anapa? Asambhung. Terro modâ apa terro larang? Sapa ngoca' terro modâ jârèya kana? Ta' ngartè sakalè bân, Bu. Terro la, embiyan terro dhâddhi orèng sè larang, kan? Pasambhung bân Ghustè Kanjeng Nabi. Cirina sambhung bân Kanjeng Nabi napa? Tong, kodhu bâdâ mutaba'ah. Kodhu bâdâ mutaba'ah. Dua, korangè ma'siyat. Sabâb kadhâng orèng terro syafa'at Nabi Muhammad, kèng tadâ' sè ètoro' akhlakka, tadâ' sè ètoro' sunnah-sunnana. Ta' bisa. Orèng terro syafa'at Nabi Muhammad, kèng dhusa malolo ta' bu-ambu, pas matè, parappa'na alako dhusa, pas ollè syafa'at. È dimma? Heeh, dâ. Embiyan kan onèng ka Ki Asrori Kedingding? È Kedingding, Run. Ki Asrori, almarhum, ngarang kètab nyamana Al-Muntakhabat fi Rabitatil Qalbiyah wa Silatir Ruhiyah. Menukil dhâbu dâri Syekh Ma'ruf Al-Karakhi, beliau adhâbu, sanèka, "Irtija'us syafa'ah," rep-ngarep syafa'atta Nabi, "bi ghairi mutaba'ah," dengan tanpa ikut lalampana Nabi, "nau'un minal ghurur," berarti itu adalah satu macam dari menipu Nabi. "Wartija'us syafa'ah," mengharap syafaat Nabi, "ma'al ma'asi," disertai perbuatan maksiat yang tidak berhenti-henti, itu adalah dzambun minadz dzunub, itu adalah perbuatan dosa. Loh, ca'èpon Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, Kèyaè, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Syafaatku itu aku peruntukkan untuk umat-umatku sè jâ-rajâ dhusa. Itu sè jâ-rajâ dhusa mon la marè atobhât. Mon ghi' ta' atobhât sakalè, no. Ta' atobhât sakalè. Torè bulâ bân sampèyan, ta' osa mèkkèr dosa yang kemarin-kemarin. La pas atobhât, urusan ètarèma ta' ètarèma, urusanna Allah. La ampon. Tobat pon. Dhuli abâli ka Allah. Ternyata tobat kita tidak memenuhi dari apa yang dilakukan oleh kita, terlalu banyak dosa. Nanti Nabi Muhammad yang akan membantu. Itulah sè èkamaksod hadis sè ghi' bhuru. Kèng mon ta' tobat sakalè, dâ' emma. Terro pèssè pakon ju'-toju' malolo, ajhuwâl jeruk, jeruk kong. Dimma? Ya ta' bisa. Jhâ' pangemmis ta' ajeruk kong, jhâ' dâ' iyâ. Bâdâ usaha ghi' dâ' iyâ. Pangemmis. Bâdâ, ghi. Kèyaè ta' alako napa sakalè, nyata mo iyâ. Èkèr ghân ta' alako apa? Arowa atapa? Atapa rowa? Jhâ' laèn tèdung, abâ' endâ'. Awèrè. Èpadâteng bân Allah orèng-orèng sompek. Dâ' essa, dâ' essa. Aro orèng engko' ro. Dâi. Lha, cengngeng. Sayyidina Umar pernah neggur pemuda dulu. Pemuda nè èteggur bân Sayyidina Umar. Polana ngadângan malolo. Berangkat ka pasar. "Inna sama la tumtiru dzahaban wala fiddatan." Sènga' langngè' jârèya lo' kèra ojhân emmas. Mon mellè emmas, wa' kassa' ka pasar. Mangkèn nèka bânnya' ècapo' panyakèt gara-gara online, online, online. Gara-gara online, online, online. Gara-gara ghânèka, bânnya' mangkèn orèng kabhuru sè terro soghiyâ, tapè sengka sè alakowa. Mayu mon èsep dâ' iyâ molè, kan? Sè pèra' ghun cè'-mècè', dâ' cè'-mècè', dâ' sè pas soghiyâ. Dimma? Soro nemmo. Dimma? Jhâ' makè mennang sakalèyan, rogina pan-bârâmpan kalè. Iyâ, jhâ' bâlâi. Bânnya' la sè talpos gara-gara jârèya. Mècè', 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 polana èpahasèl sakalèyan, terros nyambo polè. Aduh, co-koco bhândhâr jârèya. Adâ', Pak. Bu-ibu, halo. Du'aaghi lakèna empèyan, ter ta' maèna judi online. Bânnè lakèna malolo empèyan jhâ' bur-lebur kèya. Enten ghulâ kè ta' lebur kè, kowang. Kè mon malem online. Wuh. Lengkap lah. Sè lakè' judi online, sè binè' online, live. Allah, live. Live. Koltong malem. Live. Èsadhiyâ'aghi dengan macam-macam filter. Alos paham. Èlong, aduh, lebur, Pak. Dâteng mawar ting, donat ting, topi ting. Paos larang ghellu. Singa. Singa cèthak jârèya, Cong. Ollè dimma sabrina singa, Cong. Oh. Pak, ghun tep-ketepan, Mari. Ghun tep-ketepan, Mari. Dâteng rèng Rosbâjâ. "Malam, cantik." Ya. Salèyan tarèn, aku ma' enga' rèya mowan. Ya Allah, kasta sabri donat. Ada top up. Duh, kè' lakèyan sabri, aku semagi buru marè top up nih. Tanggi pèssè. Ya Allah. Embuwi. Empiyan coba mon kèng jhât live ya torèn dengan yang agak berarti gitu loh. Bânnè bâkun. Apa deh dah, tanya, "Bagaimana cuaca di sana?" Dah, iya, bânnè bâkun tep-ketep. Kè mata. Iyâ, mellèyaghi aèto rowa. Iyâ, tao. Iyâ, tao. Aduh. Wes, deh, ya. Ya Allah. Yalah, lanjut. Korang 20 menit, pas jhâjhâm. Lah, iyâ, ambu. Enjâ', tako' ojhân, ko'. Enjâ'. Engko' kèyaè jhâ' gir-gigir dâ' iyâ. Mending ya, lu kok molèya? Live kemarin. Enjâ', kèrèma paus di modot deh. Jhâ' ghun tokang terbang kèrèma paus ka kowe. Allah, pagghun ngèrèm mawar, rowa. Orèng èkarèkan matè. Èberri' bhâng mawar, ha? Habib punya TikTok. Mon ghulâ andi' ghulâ. Akun ghulâ M Musleh Adnan. Facebook ghulâ M Musleh Adnan. IG ghulâ M Musleh Adnan. Kabbhi M Musleh Adnan. Anapa ghulâ ma' andi' nga' nèka? Ghulâ mon liburan santri pastè nyerser ghulâ kennangan. Lem-malem congo ghulâ. Ya, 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 ya. Live, live. Des. Maso' ghulâ. Adhu, bâdâ kèyaè. Matè, Pak. Èngghi. Dhâddhi ghulâ memang sengaja neng TikTok nèka dhâddhi din-dhâddin nèka. Kèng mon lelles soro, kadhâng live bân Kè Kholil Yasin. Maso' saiki, live bân Kè Kholil Yasin. Aro la alpo' ro la, yu. Dâteng pangajiân la alpo' Kè Kholil Yasin, toman live ghulâ ongghâ sanèka. La abhânta kabbhi bâdâ. Kèng bâdâ hikmana, yo. Karo apa? Ijazah du'an sarangan. Sèrè sè ijazah. Kè Kholil Yasin, ghulâ la ngèdingngaghi. Temmo lè topi, cang. Lè padâ ngot-songot dâ', ya. Allah, ma' rèpot dâ' iyâ, rè. Ya Allah, ma' pangot-songot dâ', duh. Lah, wes. Dullo, dullo. Apa nèka kakè dullo? Mujahidin jhâ' ra kèna. Dalam pembahasan. Allah, macem-macem deh, sedih. Kesokan Allah. Arè rè remma, ya, mon pas masana rè sè nè'-kènè' rè. Enga' apa alam, ya? Dâ' satèya la, ta' temmo karon. Gara-gara online, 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 pèssè kan boros kan satèya. Sampè' tanya'aghi bân sè lakè', "Mè' cè' boros, Lè'?" "Saporana, Mas, kèng tapècè'." Tapècè' dâlem. Ma' bâdâ bhârâng jârèya tapècè'. Mon pas lakèna pas ngoca', "Saporana, Lè', ko' kèng takabin." La padâ ta' sengaja jârèya. Budhu rè kabâdâ'ân rèya. Ma' bâdâ YouTuber lè-ngallè, Jong. Ghi' buru bâdâ dinna' syuting nèlang alto' dessa. Duh, ya Allah. Macem-macem rèng dinna'. Nomer tello', mim, ya, seperti dinna'. Ujungnya. Apa itu maknanya? Maghfiratullah li ummatihi. Gara-gara Nabi Muhammad, umat dari èsapora, èsapora. Ternyata memang kita itu dimudahkan loh oleh Allah untuk diampuni. Anu Nabi Muhammad nih. Ghulâ mbiyan nih, duh ya Allah, èkènèserrè loh bân Allah. Sampè' napa? Jârèya Nabi ghulâ bân sampèyan, malolo enga' ka ghulâ bân sampèyan. Mon teppa' ka ghulâ lem torot, potthon la potthon, cè' mèllerra. Nèka Nabi Muhammad tidak. Nabi Muhammad dengan nolong neddho. Sampè' nèka para rabu, nèng è dâlem tafsiran, "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatardha." Ka'issa kan jâwâb Nabi Muhammad pètabârin. Mara Muhammad mènta apa, bân? Sakèrana bâ'na ridho apa sè èpènta? Ternyata Nabi Muhammad sè èpènta nèko sèttong. "Wallahi la arda wa wahidun min ummati finnar." Demi Allah, saya tidak ridho satu saja dari umat saya masuk neraka. Mara. Huh, mènta maaf ka ghulâ. Boleh ta' enḍâ' boleh, sanèka kan. Tapi Nabi Muhammad enggak, enggak seperti itu. Arako Nabi Muhammad merangkul, bukan memukul. Itu loh, Nabi kaulâ bân sampèyan. Alhamdulillah, mangkèn nè, pas èberri' kabhâr, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah itu akan mengampuni dosa-dosa hambanya selama nafasnya ghi' ta' dâpa' ka gherrungan. Enga' kaulâ bân sampèyan kan mangkèn nafas kan ghi' normal, ghi' lo' dâpa' ka gherrungan. Nèka. Ngakan apa wae aghâlunok nyaman, aghellâ' ghi' sèpa'. Marè aghellâ' abâli polè. Sènga' mon coba panyakèt bâdâ aghellâ' pas ta' abâli polè, ro. Nèka mangkèn din-raddhin, ya alhamdulillah. Hat-sehat kabbhi, terros sehat. Pa'-bapa'na terros sehat. Alhamdulillah, semoga kita diampuni dosa-dosa kita. Kita ndak bisa loh lepas dari dosa. Karena tiap hari kita memang disodori dosa. Contoh, torè mon ta' parcajâ. Mangkèn mon bâdâ orèng cè' jujur, ta' kèra bâdâ kancana. Pangoca', "Jhâ' ka kanca jârèya." Arapa? Jujur dulu. Arèya. Dhâddhi mangkèn nèka, sakanca'an, no, jhâ' jujur ta' jujuran. Nèka, zaman napa mangkèn? Jhâ' mon jujur ghâllu patè' ka kanca. Padahal mon jujur bagus, kan? Iyâ, anjuran itu, pakonan. Kita kodhu jujur. Mangkèn mon jujur ghâllu, ta' ka kanca. Dari mana, Besti? Conto polè mangkèn. Jhâ' orèng alako ghus-bhâghus, ro, ètanya'aghi. Jhâ' lè temmo jhâ' ka masjid, dhân neggu' tasbih, neggu' sajâdâ, pas ngoca', "Oh, udah maaf." Iyâ masa ngarè', ayo. Iyâ ka masjid, dhân. Apasa, èko'-tako'. Pasa apa kakè? Senin Kemis. Ngastètè. Ghilâ. Ghi' ghilâ. Mara, orèng apasa ro èko'-tako'. Apasa sabâl sè nem arè ro èpaburung malolo. Apasa apa kakè? Sabâl. Sabâl nem arè ro? Iyâ. Oh, apa tojjhuna? Iyâ mellè ollè ghânjhârân sataon apasa polana Nabi Muhammad saja, Bu. Oh, kakè lo' ampos. Coba ngajhi polè, bâdâ, yâ, apasa marèna, tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, nyamana Yauma Arafah, Saumi Arafah, apasa saarè jârèya ollè ghânjhârân 2 taon. Ajârèya nem arè sataon, rogi. La ambu, ya Allah. Jârèya orèng dhâddhi din-dhâddhin ghi' di-odi jârèya. Yang mangkèn nèka alhamdulillah, ngghi. Mangkèn nèka kakompakan-kakompakan nèka bhâghus, ghi' kènèng ajhâk kasolawatan, kènèng ajhâk istighasaan, kènèng ajhâk ka khotmil Qur'anan. Karena mon ta' bâdâ acara khotmil Qur'an, sulit loh kita baca Qur'an. Qur'an nèka mangkèn bukan dibaca, diletakkan, disimpan. Padahal Qur'an itu suruh baca. Iqra, bacalah, bukan do, sabâ'lah. Baca. Dhekkè'lah. Iyâ, dhekkè'lah. Dhekkè'lah. Sabâ'lah. Bukan suruh sabâ'. Baca. Kèng mangkèn, alhamdulillah, mangkèn. Abâ' kompak, kompak, kompak. Ada grup di WA, one day one juz. Satu hari satu juz. Bâdâ adminna. Musleh juz 21, siap, Min. Rohim juz 22, siap, Min. Alhamdulillah, 1 jam lapor, sudah, Min. Alhamdulillah, sudah, sudah. Saya sudah, Min. Padahal kita maca. Bâdâ tadâ'? Bâdâ? Sip. Endi HP? Payo tolès, OTW. On the way. Padahal ghi' lo' berangkat. Bâdâ tadâ'? Kalangkong. Lo' remma, yâ. Adep sadhâjâ, yâ. Nèka, nèka kabâdâ'ân. Siap berbohong. Dengan apa? Dengan telepon pintar. Ta' nèng dâri nyamana, smartphone, telepon pintar. Pintar dhâng sabârâng. Pintar nipo, pintar berbohong, dan pintar menipu orang. Malè rupa. Hati-hati. Terakhir. Bâdâ ètambâ'âna polè jhâ' rèng nyamana ghân Muhammad. Masa' pas ètambâ'âna Muhammad Musleh Adnan dhi. Arèng jhâ' rèng nerrangaghi Nabi Muhammad, nyamana jhâ' ghân Muhammad. Dal. Dal itu apa? Daliluna fid dunya wal akhirah ilal jannah. Yang akan membimbing kita mulai dari dunia ke akhirat sampai kita masuk surga. Itu Nabi Muhammad. Kita dibimbing, bukan ditunjukkan, diantarkan. Sama dengan saya. Kaulâ nèka palèng lesso mon pas Google Map. Sherlock. Aduh. Teppa' ka kobhurân. Mon jhâu-jhâu ra. Ceramah di tapal kuda. Man-kaman sanèka. Belok, 500 meter, belok kanan. Kobhurân. Sapa moro ka dinna' engko' rè can ghulâ. Cè' ya kobhurân kabbhi. Ternyata sanè tèngghu, itu adalah jalur, ngambil jalur tercepat. Jadi, ngala' bypass, bypass, bypass. Bânnè jalan raya. Ngala' jalan-jalan dhisaan. Nabi Muhammad ndak. Bukan menunjukkan. Bukan. Mengantarkan. Ghulâ ghi' burana apa ma' adâpa'? Jhâ' diantarkan ya mbak ghulâ. Ya mbak. Sret maso'. Betul, Pak. Sènga' bâdâ'ân penceramah sala maso' kennengngan. Ghulâ andi' kanca almarhum Ki Abdul Mujib. Èngghi, pangara entara tahlil. Pas entar tahlil, ghun toju', pas maca sholawat. Ah, ma' bâdâ tahlilan awat sholawat, ya kan. Ternyata teppa' ka pernikahan. Ghulâ andi' kanca penceramah. Maso' la nyaman, la èberri' ngakan. Tuan rumah entar èng ta' ngabâlâ. Di-budina pas marè ngakan, pas ngoca', "Ajunan bânnè ka ka'dinto, yâ, oncèngnga ka'dinto." Abbâ, la marè ngakan. Pas akhèr tuan rumah pas adhâbu, "Tèghâl jhâ' andi', Kèyaè. Ajunan la karè ngakan." Ngèssè'è mangkèn. Mon pas ngonjhângnga sè asli, abit ajunan. Ngèrèng ngèssè'è. Iyâ, pas ngèssè'è jârèya. Sala maso', la marè ngakan. Masa' pas èpakalowar polè? Jârèya. Dhâddhi bâdâ pangajiân, ma'-semma', pas sala. Sè ngambâ' padâ ta' nya'-tanya'an kèya. Ghulâ pernah kèya. Ya Allah, adâ sepeda motor. Ngung, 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 ngung. Noro' ghulâ. Ngung, ngung, ngung. Bâdâ biluk, èbukka' bi' ghulâ kaca. "Lho, bânnè," èko. "Aè, ma' bânnè engko'." Bâli polè. Ajâriyâ. Ajâriyâ sè ngonè'è jârèya ghi' sala. Apolè ghun Google Map. Nabi Muhammad ngaterraghi ghulâ bân sampèyan ghulâ ghu' ka sowarghâ. Mandhâr maso' ka sowarghâ kabbhi. Sampèyan mon maso' kaadâ', tolè ghulâ tako' ta' maso'. Sampèyan pas koca'è ghulâ. Torè noro', pojhur sampèyan temmo ghulâ. Jhâ' son mon ta' ètemmo ta' kèra maso' sampèyan. Oh, bhender ongghu. Torè noro'. Èka. Ghulâ maso', sarè kèya bi' ghulâ. Arè mon padâ maso'. Mon padâ ta' maso', jhâ' rè-sarèyan. Berarti la ta' patè ghenna kabbhi rèya. Ceramah, ceramah. Kèng mon can potongan, sampèyan maso'. Ka compo' marèn. Èpatasalèna, yu. Masya Allah. Oke. Demikian yang bisa saya sampaikan. La malam. Udah 10.30. Apa kok pada Pak Kol Bapak ke rumah orang? Enggak. Enggak. Saya bukan lelaki yang tipikal bisa dipaksa. Saya lelaki yang punya prinsip. Bila saya sudah tidak mampu, walaupun ta' èbâghi toron, toron apa kok. Dina la, mon temmo neng live marèn. Enjâ', Cong, ta' live pokok, Cong. Kok tèdung lelesso. Demikian, ah? Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga, nah, semoga banyak manfaatnya, semoga barokah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.